Puchong khupa chanchin thu lakna doctor thang chungnunga Puchong khupa hi kan hriat thei tira ta kanina hian kumkhata voini voithum local changte anei thina khang hun lai kha chuan khuang lian pui zang deuh si hi a hma hian a orlu thina a chang chuan thakhat lai te a cham thin kanin hi kan na pante ta tanga mithlim khurbing ho om khomna ani thina khumpo hi kan changve ngai meulo chuat le thut thlenga buara le puan hlap pha le sinin kan mutam bir zokin ka hria a local to hi chuan local tulna om ati thina alo omji abok renga ko sik le pumna te kha azuta atong trai chuan kan dam ve zel maya achil hian azutin anoi thina adam doi ve ber nin ka hria atong trai emo afian rial emo pathian thu achiar emo asoi emo ani lo chuan a om mai mai ngai lo kot ko le kot ti fai te kom thlang huan thlo fai te le thing e te kha ati zela khang hun laia mihlim an ngai dan chu na thok pe lo mi cho e lor anti thrin ani ro kha chu ani haulo hun ol ane ngai lova phriom ve thrin chu cho kan e hian kabula choi adu tlat thrin kha ani aka a lengmang lo khopi na thama dailo emo bong nute emo achom ji a akiu thleng don don te hian a far du thrin ma se ngaya kan nei ve maya ngai lo tan chuan choi pui a harvia wang min ngai na bikin kanin kop na saboka kan mu ve lo pathian thil makti te po min hril cheu na a ka mu chin chau ka ziak don ani voi kha chu serlui bula kan huan tui khua kalang atia kan kal dun ta a sangha te theile hon tur dang kan lak zon hu chuan saltang chhuana dara ri e kalang atia kan tui khua lui thlang loka hian a aya lian fe lui azufina kan chok dun ta a akam tiau phowa lungchunga chuan a thu a khilai khi han hai ro atia ka hanaya ai ot lian tak a chunga chakai lo tlakhat tlat mai hi alo oma kala pheya solai so va en le ro atia tuila om chen cheta thu ka ni a kavala le a ama ami yang tho chuan alo tlale chok maya ka khai pheile a bun chuak ro le atia a pani chuan ka han bun chuak chu lian pui pui hlir som chuang zet an ni a anding thap maya kalson tumpo anom lo nangni saldang te u zalen na zubili dara ri e tu man antina to lawang cheu ati a hallelujah chungnung bera khian pathian ro pui takin omro se anti ani chu iseve thiem ati a ka hreve lo ka ti a an chik nger ba ka hrelo kal to ro ule ati a tuili lampan chuan an kal ta dal dala kan thlir dun renga alian ber chu adinga alo le hoya abo pui pani chu sang devin alek chowa ale ta tuya chuan alut ve ta ani kan lo me ho sana lalpa hinga local chu a enga thole ati ni kha ati a magdeu chu an den thap lai khan pakhat chu kawa chula min che tum reng anom lo kan ho le ta a hnu le a kan pahnia kan fe tumin sawamoi em mai hi kan thlam nam thak bul thingzara chuan a ron fu a avana le kan ram sawa ani lo pe mani ang ka ti a mi a en karamaya thu ro tiat vel ani puchong khoba chuan I khoi du em ati a du e ka ti a kaban ka ti ko a local ro ati a kaban re ka chuan a ron fu a ka zutin ka en chiang vela iwahan moi tak em ka ti a I en du tok to em ati a o ka ti rual chuan kal toro engma in antina lawang che ati a min han en le a keipon chiang devin ka ena athlok chuak ta a puchong khoba chuan thlam bul pangpar te le thing chor no te hi a be mol mol thina ina ni se kan bong de po abia in an ngai na hle a chuti lai chuan bong som ni vel kan neya sor lai hi pathum tal kan nei reng thrin tum kha chu engkum nge ka hreta che lova vo in chu izu feangu ati a kapa kanu ama le ke chu kan pale in ser lui bul huana chuan kan chu feta a chun cho sanga te in hon tur de kan la khoma tlaidar nia kan hota a chumi hun lai chu thal char lai ani ba ka tlai lam ni sa in min em tlata phar bok kon kan ti phar ho kal phal lo chin kon kong pui pen dar na tun ma a phar om hun laia kon ming ani chumi kan thlen ma fe chuan min lui tui ka ngai lo awma maulian pan thadeu chang thuma sei ka sa ta a chang ka hol pop veka min tui vot tha em mai chu ka thuna ka pu a kan kal ta a tlai ni satok chuan khampang pera kan kal chu min han em tak taka ka tui put po chu kanin zo da thuaya
kan kal hle thei tameu lova thing pakhat hlimwak lo hnuaya chuan kan thuta a kongchan ve chau alani si a puchong khopa chu a tholoka in chawani hi lalpa chakna in kan kalang ati a kanu em chu a phurloka chem athiata ka ipte puya le kapa ipte pui chu a ema chuana da a ahmalama khuang pui lian tok a or boka ma a hruaya kalangule ati a khuanga vo a mu angin tha in an thlok chawang ha lovin an tlan fawang Christian labuzali sompakwana ti omna hla kha asa a hnunga kan zuita a chakpa ngai takin kan kala in thleng chuan thlan talo le ha hremi alovin kan kalta ani chu kha kha chu amak ka ti khera mai tum khat a local chu chopo e lovin fian riala pathian ka han bia ange ati a thasi khowot nen hui chuk thli lo tle anga avo lu tukang ka ti a tlang nuam tlang chi batanga sai khama konin kar chua lam ngai zel pang phei hi puk thatak akwal chuk beka sakhi te hi kan thrina saza te po local chang an nei thin ngai zel ani na chan po so khambanga son tun ma chuan ngai thing hi atam em maya kham ko watanga ronding chuak hi akwai thale a chumi kwai chu angil chole a thunna atana rem em mai hian anom deuh veka amoi hle ani tuna po tlem chu alom so puchong khupa kal tur chu kan korfual hlui hi hatalla katia angai lo ti na kalta a atuk zinga alo hole chu nizan chu avot bokem katia vot lutuk a rei deuh hnu phei chuan hui chuk thli alo tle a katwar tamang lova lalpa rizai min pero tin kadilta a saphai hi aron kala min ron pan ta hruah maya lalpa irizai chu abalum lo ve katia kalo muzang thal ata ka ke hmor atang chuan min ron zem chho tan ta a ka ngong thleng chuan min zial ta a rin ang alo ni i kholo mai alum em maya ka biang bula alu chu ada a kan muhil dun ta a zing ni chuak chuan min ron ema ka har ta a saphai la chu alo lamu hi la thoro ni chuak to ka ti a an hoi kolvela a in phel ta tuala tu man tina che su se kalome ka ti a akal liam le ta a tin min changa zan khat chu cho ka nei tlai dewa thabial zan ani boka a eng hle maya kan komchara ka thua leika pui ang deuh ani ang chu ama la phua o khongai tu pathian in ti kha ka sa a lungleng le rilru taka zai in ti vena ka lain ka hnunga aloding renga ka sak zo chuan mate khatianga sak mai maya ta na ka phu ani lo a sak dan turin kan sa ang ati a her sop thutna dang awala a tongtrai phot turani ati a reilo te a tongtraya zai to angle ati a ami khoidan chu adang deu hlabu a hian mi hring na hian antile thina ka phua chan chu mi fing ho pastor te theological college sakal tele doctor degree la khopa pathian thuzira mi fing inti ho po hian tharau hroina tel lova mi hring hriat na rengota an ngai to chuan an chut chuak zo chuang lawang ka ti na ani ati a mi hring na ti chuan mi tu po pathian le khabu zir lem lo mi pa ngai mai pathian pol ni si lo zuri point an ngai to thei ve kalom nang chuan mi fing mi hrin na hian ron te zelang che min ti a hnu khan an thlak dik le a tuna kan hla bothara hian adik lo jok mi hrin na hian an ron ti le ta hi chu apoi ka ti hle mai la phua tu te hian an hla thu te hi an lo du ulukin an lo la serious le ti min hriat tira tun laya kan du dan dana pathian phokna hla kan chok koi vel hi chu a phua tu te du dan ani ka ring lem lo